Phungka hamjotono o channel o kwrwngwi nai tongnai rungsrwng tongnai rokno finally je Madhyamik tei Kuchuk Madhyamik 2026 Amjokmung rwjak norokni result tini rwjaknai. Hinkhe obo already Tbse website ti notice phaimani haikhe sure no tini no rwjaknai 12 pm diporni jora norokni joto no norok result nai mannai. Hinkhe norokni jefru norok exam rifru tlangmani admit card a jagao ni no norokni roll number tei registration number riwi result nai mannai. Tei ang oro norokno step wise sanai norok bahai khe Tbse ni website o thangwi nainai. First step norok tbresults.tripura.gov.in o website kwi norok official result portal o visit khaidi. Aboni ulo second click on the link for Madhyamik examinations result 2026 aro swijak mannai. Aboni pore third hingkai enter your roll numbers and registration numbers. Okay. Hingkai for last click show results and download the provisional marksheet. Norok a jagao norokni result suungnai obo registration te roll number ribai mani pore hinkhe norokni as a provisional marksheet